Aduh, Ratu. Kangen titiang mamiragi. Aduh, Déwa Ratu Agung, kaparhyanganan sayuwakti titiang miragiang parindikan atmané sané keni danda. Atmané mangengkak. Tan mari atmané kasakitin, nandang lara sedihé mangengkak. Mangetus manah wiakti. Ngelad prana kawéntenannyané ngetus manahé kaparhyanganan. Mangeling kalara-lara. Tan surud-surud atmané ngeling, nandang sedih kalara-lara. Peteng lemah sigsigan, ya saing ngeling. Yadian peteng, yadian lemah, jeg sarahina-rahina atmané sigsigan ipun mangeling. Tur masesambatan. Ngelinge kadulirin antuk masesambatan, setata mangame-ame. Munyin nyani pulang paling. Dadi ngacuh pepeson munyinnyané paling ngawag tan pasulur. Ngaduh mimi tulung titiang. titiang mai mémé. Tulungin ja titiang mai mémé. Dadi ati mémé ninggalin padéwékan titiangé mémé. Ratu Agung kangen titiang mamiragi. Mémé Déwa Ratu Agung, kangen titiang ring kawéntenan atma-atmané ring neraka. Ngeling ngurarat. Suaran lingan soroh atmané ngelat prana, manah taler rasayang sareng sakadi kairis-iris. Sedih nyegang ati. Rasa nyak degdeg tangkahé miragiang. Ngiring nemang kinlanturang. Inggih, ngiring malih lanturan critané puniki. Saget wénten ngatemu keluh rauh mangkin. Kagiat wénten malih atma sané rauh. Atma luh né mangkin ngrauhin. Makampih belulang. Atma luh puniki wantah nganggé tapih belulang. Ngasugaplung mangapungi. Tur maning ipun kauber olih asu sané ageng pisan, sané mawasta I Asu Gaplong. Déwék kagarang-garang. Punika yatma kagrenyeng kagarang olih ipun I Asu Gaplong. Kanti kebah ngatmanika. Garang cicing. Kanti nyeret ulung ipun bah kepung garang cicingnya. Sarirané ngenah. Ih, Déwa Ratu, tapi né kanti masingkaban, mapelitan, ngantos sarirané tinggelas punika kasinahan. Dosané demen ngalami. Punika upah anaké sané madué dosa, sané seneng maling utawi ngutil, nyemak dagangan anak tan naurin. Makamen ngolih ngrompang. Makamenipun ulianipun ngutil, saru-saruipun nyemak, raris kangkebang. Wénten atma deha tua. Mangkin prapti. Ni mangkin caritayang wénten punika atma istri werda sakémaon kari bajang malih puniki prapta. Dengan pamarginé Ih, jeg dengan rengas makabkaban pajalané sada éncol. Wénten kaung mangendari. kaung gedé sané ngender ipun. Capluk, capluk, mameleteng. Béh jeg kija lakuna mapengkas, jeg setata beletanga sinambi ia capluk-capluk. Jeg kajengkek ngatemu tuuk mangaliling. Prasida raris yatma katumrag olih I Kaung, ngantos yatma bajang tua puniki bah mangeliling. Ditu ia kahuyak. Béh aéng takehné Kaung bana nguyak, branangang yatma bajang tua puniki. Tur ia kasinanggamain. Mimih ngantos lemet lelor bana nguyak ring pamuputné yatma bajang tua puniki kaparikosa kasenggamain. Dosannyané deha tuuk. Sapunika dosané yan wénten anak luh tan nyak makurenan ngantos ipun mati bajang tua. Ngatemu balian sané wisayanya. Yukti. Mangkin atemu balian sané prapti. Napi punika geginannyané ring mercapada? Sai mespes beling. gaénnyané wantah sering mapitulung sakémaon mapitulung ngulungin belingan. Mespes rarit jeroning garbi. Ngutang basang anaké beling, rariné sané kari ring tengah basangé punika kapaksa kapespes. Tansah mawi Majanten sampun dosa gedé gawéipun ngamademang wong rari tan padosa. Pastika sampun nerakané sané manyantosin. Kapilara manungos ring kawah. Ngantip kasiksa, kasakitin punika kagenahang ring dasar kawahé, dados entip-entipan kawah. Katugal raris tangannya. Ulian pelih limannyané mespes belingan, punika awanan raris limannyané punika katugel. Maring pempatan kajepit. Samalihipun kakes kajepit ring pempatan agung. Makletek siu tiban. Kacangcang, kakletekin salami siu tiban suénnyané. Ngatemu ngamuk. sané mangkin malih prapti. Wénten malih atma sané rauh, atma sané ames, napi manten kaled kedar, yadian punika sané tan patut anggén ajengan, jeg punika tunasipun. Bojogé manyag-jag. Ih, jeg magrudugan pacedewet, bojogé nergah manyagjagin. Manyepak tur maninjak kin. Wénten sané ngecogin, nanjungin lan ninjakin. Mamregedeg madikosa. Wénten sané maid mregedeg raris kaparikosa. Tan jangkaya ban ia bojog nyakiti. Rasa sing ngemed-emed I Bojog nyakitin, selegenti pun teka mawanti-wanti ia nglaranin. Sariran nyok ngenah. Legang-leging yatma ngantos sarirane ngenah nyablar. Tapi kenyek laut kasit sit. Memeh tapihnyane kakedeng kasitsit Kebesbes baanipun I Bojog. Kanti pesu bulandakan. Nyajang san mula I Bojog manguyak kanti pelud bol yatmane pesu. Malih wenten anak nulut peksi. Yening wenten malih anak sane sering maburu, punika nulup-nulupin kedis. Peksine punika sakemawon paksi sane kamolihang punika antuk ipun nulup. Kahadul mangungsi pipis. Raris kadul sane dados bebuatipun wantah mangda prasida ipun ngamolihang jinah. Sang Paksi Raja nyisipang. Punika taler keni sisip Sang Paksi Raja punika sane pacang nyisipang. Kapidanda matanya kacutut jani. Punika ipun katiwakang danda, batun paningalane kacototin olih I Paksi Raja. Yén malih manjatmu. Nggih, yéning rauh panumahiané pacang malih manresti puniki ka jagaté. Manadi wong buta cuwil. Ipun kapastu mangda dados jadma cacat, numitis dados anak tan panétra utawi buta. Dosan nyeni tan patatuwa. Wah, sapunika dosan anaké sané rikala ngamargiang kauripannyané tan kadasarin antuk tatwa tutur agama.